Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh a rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin April ni khat kan phan. Kawlram lei ah April ni hnih zing lei si. Tutan ah thawngpang ai hrawmnak kan van ngei hna lai i tutan ah hin a bikin ralkap thar laknak kong he pehtlai in thil a cangmi tete kha pakhat hnih tein van langhter ka duhmi a um. Cu kong he pehtlai in cathanh chuahmi tete hna zong kha kan van zoh pah hna lai i cucu tutan ah biapi bikin van hrawmh hna ka duhmi cu si. Mah hlan ah khan thawngpang dang tete kha kan van kal hmasa hna lai. Kan video hramthok dongh tiang na rak zoh ṭhan ding ah khan sawm kan van duhmi si. Okay, si ahcun thawngpang ah kan van lut hmasa hna lai i a pakhatnak bik ahcun hika UK le um, US karlak i thil a cangmi te kha mu. Nizan zong ah khan tlawmpal kha ka van chim cang i tutan US le Israel nih Iran an tuknak he pehtlai in Europe lei cun Europe pumpi dihlak hriamtlai phu simi NATO kan ti lai cu mah he mah pawl hi an dai ngaingai i Trump nih biatak tein a sawm hna te Iran dohnak he i tel ve ding kha a sawm hna nain nihin tiang ah an duh lo. E nangmah na thokmi ral ah khan kan ralkap pawl nunnak liam ding ah kan siang hna lo. A zeiti hmanh in kan i tel kho lo ti kha an ti peng le Trump cu nizan tiang ah khan a thin a hung ngai ngai cang. Le mah cucu nihin ah khan President Trump a timi cu US hi NATO in kan chuak men lai tiah khan a chim. Atu ning hin Europe nih US caah hin zeihmanh US in kan herh hna lio ah US caah zeihmanh an tuah lo i kan sawmmi hna zong zeihmanh rel lo an um si ahcun NATO in kan chuak lai ti kha nihin ah khan President Trump nih khan a chim i cucu thil te tuai a si lo. A biapi ngaingaimi a si i NATO cu kan chim lengmang bantukin Europe ram himnak ding caah a biapi bikmi hriamtlai ralkap phu si te. Asinain Europe himnak caah rian a ṭuanmi NATO ralkap pawl he US nih hruaimi deuh an si i tangka lei in siseh ralkap thazaang zong siseh law US nih hin hruaimi le tlangtlak deuhmi si. NATO in US a chuah ahcun NATO khi za a za a rawk lai lo nain khi thazaang cu tam tuk a zor lai. Cucu pakhat. Cun a pahnihnak ah President Trump a chim ṭhanmi cu atu Iran i zinan phorhnak tilam onnak ding caah Europe pawl an i tel hlan lo paoh cu Ukraine hi hriamnam ka bawm ti lai lo, tangka zong ka bawm ti lai lo ti kha a chim fawn. Le Russia caah cun thawngpang ṭha a si kho men. A ruang cu US nih Ukraine a bawmh lo si ahcun Ukraine nih ai runvennak le Russia kahdoh ṭhannak offensive tuahnak lei zong ah siseh, defensive tuahnak lei zong ah siseh law tampi a chambau kho a thazaang a ṭumchuk in a zor khomi a si. Asinain Trump nih a timi cu Europe le NATO nih hin US nih kan herh hna lio ah zeihmanh an tuah lo i kan sawmmi hna zong zei an rel lo caah khan anmah khi kan runven peng hna ding kha kan rian a si lo ti kha a chim bak. Le cucu a ti ning bantukin Ukraine a bawmh ti lo. Cun NATO in US a chuah ahcun Europe himnak tampi thinphang khomi dirhmun si. Cu lio ahcun UK nih an van ti ve mi cu USA hin intelligence sharing kan i tuahmi hi kan tuah ti lai lo ti. A ruang cu US president hi a lungchuak poah a chimmi le a phuangmi a si tikah UK nih secret taktakmi top secret mu biathup taktakmi kan chimhmi le kan theihmi hna zong hi ruahlopi in a phuan lamang vawleipi theih a chim lamang caah khin President Trump hi kan zum kan zum ngam ti lo kan zum kho ti lo. Cucaah cun intelligence pawl ah hin USA rian kan tuan ti lai lo ti kha an van chim ve. Mah tete cun Europe le US karlak ah hin atu hi i elhngiarnak lung i hmuh thiam lonak tete hi a van fak ngaingai. Europe ram pawl nih khin US tel loin anmah tein an runven khawh ding khi a biapi ngaingai. An runven khawh ṭung lo si ahcun US duhnak hi an tuah ve cu a hau. Cucu an ram dirhmun a si te. Europe ram cu Khrihfa sinak zong ah a tlang a ngai cang i ralhriamnam, ralkap thazaang, fimthiamnak lei zong ah tampi a ṭhangcho lo, a ṭhangcho lei si lo khin a tla lei, a ṭumchuk lei khi an panh. Cu lio ahcun US ngangai nih security ah a bawmh hna lo i a dirkamh hna lo si ahcun Russia, China kut in an him taktak hnga maw, Iran kut in an him taktak hnga maw timi kha ruah ngai a haumi cu si. Le mah te cu pakhatnak van hrawmh hna ka duh i cun nihin ah khan President Trump nih a social media a ṭialmi cu atu Iran Supreme Leader thar pa hi hmasa Supreme Leader a pa nak khan a lung a nem deuh, a ruahnak a ṭha deuh ti si. Amah nih a ṭia a chim ning si ahcun a social media a ṭial ning si ah khan cun atu Iran an hruaitu thar pa nih khan mu daihnak tuah ding kha an kan hal e ti kahdohnak tuah ti loin daihnak tuah ding kha kan hal. Asinain atu i zinan phorhnak ti lam an on hlan lo paoh kha cu daihnak kan tuah lai lo. Daihnak tuah taktak an duh si ahcun khi zinan phorhnak ti lam khi ong hna sehlaw ṭha tein bia kan ruah lai. Iran ral hi a rauh hlan ah kan donghter lai timi bia kha social media ah khan a ṭialmi a um. Cun pakhat ah a chim ṭhanmi cu Iran he hin hnatlaknak kan tuah khawh zong tuah khawh lo zongah atu hnu zarh hnih maw zarh thum ah maw Iran in kan chuak lai ti bantuk hna kha a chim. Le tutan kan president pa he a biachimmi pakhat le pakhat hi ai kalhmi tete hna zong khi a um pah i cun thil hi a si lo ning pe a chimmi hna zong khi um pah ko rua ti khi caan tampi ahcun ka ruat tawn. Zei ruang dah kan ti si ahcun Iran cu kan tei cang mu tam a tang ti lo a rauh hlan ah khi kan ral a dong cang lai he ti bantuk pawl kha a rak chim pah lengmang. Atu tiang ah hin a chim bantuk han thil kha a si bal lo. Cun hei tuak ko Russia nih Ukraine a doh i amah Russia lawng Ukraine a doh le Europe le US nih Ukraine khi dirkamh hna hlah sehlaw fawi tein Russia nih Ukraine kha a lak ding si ko. I atu ah hin vawlei cungah ram ṭhawng bik timi US le ṭhauhlanzi intelligence lei ah khan spy lei ah vawlei cungah a ṭhawng bik vemi Israel nih Iran an doh i atu tiang ah khin an tei kho lo, an duh ning in mu an tei kho lo. I Europe ram pawl hna tu kha van i tel ve u, van i bawm ve u an ti le Ukraine le Iran ram cu an dirhmun tampi ai thlau kho men. Asinain tutan ah Europe sorry US le Israel nih Iran hi an ruah ning bantukin a rak si lo ti kha a fiang. A chung tein Iran hi thazaang tampi a rak ṭhawng i cun Ukraine nakin zei kan ti a ṭhawnnak a ta chiat mu a rak tampi ti kha hmuh khawh a si. Cucaah cun Europe ram lei tiang hna khin Iran ral hi kan dohpi ti an sawm lengmang hna nak khi a si i an tei lo sual si ah khan cun US le Israel caah khan cun thinphang ngai dirhmun a si. Cu an min zong a chia lai. Hi lio president a ṭuanmi le prime minister a ṭuanmi zong kha an min kha a chia kho ngai dingmi kha si i cucun Trump nih hin a ti ning bantukin a dih dongh tiang a tuk lai maw asiloah hnatlaknak an ngeih zong ngeih lo zong ah zarhhnih zarhthum chungah Iran cu a chuah tak taktak lai maw ti tu cu hmailei ah ti news ah a van langh si le kan van i hrawmh ṭhan te hna lai. Mah vial kha Iran lei kong he van si law US lei ah kan van kal ta lai. Nihin ah khan US a chuakmi paohpaoh cu US rammi direct in sinak birthright citizenship timi kha Supreme Court ahcun ceihmainak te i elhngiarnak kan ti la cu mah kha ngeih a si i President Trump zong kha minute 75 a chung hrawng kha Supreme Court chungah khan a va kal ve. Tutan ni birthright citizenship donghternak kong he pehtlai in Trump nih a lawyer ṭhabik kha a thlah. Biaelnak ngeih ding in mu ceihmainak ngei ding in a thlah i Supreme Court lei zong nih khan biatak tein hi kong he pehtlai kha an van chim. Suimilam 2 chung kha chimnak an ngei i hi chungah hin vei nih Supreme Court lei i ummi biaceihtu hna nih khan cun donghter lo ding leikap kha an chimmi kha a tam deuh. Atu nihin hi a voikhatnak an i ceih cu a si i hmailei ah zeidak a lawh te hnga. Le mah te kha pahnihnak ah khan tawifiannak te khan van hrawmh ka duhmi hna si. A pathumnak ah ngaihchia ngaimi thawngpang pakhat cu nihin New York ah thil a cangmi si i nu pakhat nih a fanu a fate thla sarih hrawng simi te kha liang te khan a nawr i cu lam ah an kal lio ah khan hi motorcycle ai citmi minung pahnih khi tuak u law a hnulei i a ṭhumi angkenak pa nih khin meithal in hei kah ko cu a sual ning hi hei kah le mah ngakchia nu te kha nau khi nausem te kha a lu ah a khen. A nu nih a van hmuh ahcun a thi a thi kha chuak cang. A rianrannak kan sizung ah an tlikpi nak khan sizung ah khan a nunnak a liam ee ti si. Le hi a kaptu hi hi ahodah a si ti kha fiang kan thei rih lo. Atu tiang hi New York police pawl nih khan an kawl cuahmah lio hna a si. Hi hna tlaih khawhnak ding caah thawngpang a pe khotu pawl cu tangka zong kan i pek hna lai ti kha ṭuanvo ngeitu hna nih khan an thanhmi si. Le ngaihchia ngai cuti lam nih a ṭhat i a kal cuahmah komi meithal a hei kah cu Satan lungput khuachia lungput a ngeimi an si ṭheo lai cu. Hi bantuk pawl khi an si ko cu atu lam a zawhmi pawl khi mu tam deuh cu. Hi lungput minung ruahnak ngei lomi saram ruahnak ngeimi pawl khi saram lungput a ngeimi pawl deuh khi an si ko ti khi fiang te khin a lang chin lengmang. Le nihin ah khan US in tuan biathar an ṭial ṭhanmi pakhat a um. Mah cucu nihin ah khan NASA i scientist hna nih khan thlapa cungah minung an thlah ṭhan. Minung hi nu pakhat le pa pathum an si i mah cucu khi cunglei van boruak lei mu thiamnak a ngeimi pawl scientist pawl kha an si i a minung min pawl hna kha cu ka van langhter lem ti lai lo i mah cucu NASA Artemis 2 tiah min an sak i nihin ah khan Kennedy Space, Space Center hi Florida ummi cuka hmun khan zanlei anmah caan lei Florida lei caan in suimilam paruk le a cheu hrawng ah khan Saruda ka te kha an kai te thlapa cungah an kai i ma cucu kum 50 a rauh hnu ah US nih thlapa cungah minung an thlah ṭhan a si. Tutan hi tlamtling tein thlapa cung an phak si ahcun mah hlan i an rak phak cangnak nakan a hla deuhmi hmun kha kal an i tim i kal an i timhnak tiang hi an phak khawh si ahcun meng ting hnih le thong 30 leng a hla lai vawlei in mu cutluk a hlami hmun ahcun tutan hi kal an i tim i nihra rau ding khan program cu an sermi si i tluang tein an phak kho an kal khawh si ahcun nihra nak ni ah khin US vawlei ah hin van ṭum ṭhan ding khan timtuahnak cu an nei. Me hi hi kum 50 hnu ah tiah an ti duhnak le Artemis 2 an tinak he a sullam um i 1972 ah khan US nih hi a donghnak bik thlapa cungah minung a rak thlah. Cucu Apollo 17 ti a rak si i cu 1972 an thlah hnu kha a donghnak bik si. Makha thlapa cungah NASA nih minung an thlahnak program a donghnak bik a si i kha hnu ah khan minung an thlah ti lo. Asinain 2022 ah khan voikhat kha an thlah ṭhan nain minung si loin a chungah khin seh seh thilri dangdang kha mu chia in thlapa cungah khan thil kha an thlah ṭhan le minung an i tel lo. Makha kha Artemis 1 ti a rak ti si 2022 an rak thlah i na atu minung an thlah hi cu kum 50 hnu ah a voikhatnak an van thlah ṭhan si. Cucaah cun 2022 i an thlahmi kha minung tel lo an thlahmi kha Artemis 1 ti si i tutan ni minung tel in nihin i an thlahmi kha Artemis 2 ti si. Le mah te kha US nih tuan biathar a ṭialmi kong he pehtlai khan van hrawmh chih hna ka duhmi si. Okay, tu cu ralkap na laknak kong he pehtlai khan kan van kal hna lai i si nizan ah ka chim bantuk khan kan Facebook page in siseh keimah pumpak an siseh ca ka kuami le a ka chawnmi hi an tam ngai i a hleice in Thantlang peng Thantlang peng khuazei mazat chungah Vailam tlang Zahnak tlang te Bual peng hiti bantuk le Khuaring tlang hiti bantuk kha um i kha hna khua kha peng tlang hna chung khin khuazei mazat khi a rak ka chawnmi le ka sinah thil sining a chimmi hi an tam ngaingai. Tu chungah cun pakhat hnih te kha ka van chim lai. A ruang cu thil a si kho lo tuk tiah ka ruahmi tete um caah khan mu. E, a herh si le a dang zong ah khan voi dang zong ah khan kan van chim ṭhan te lai. Cu hlan te ahcun hika ah cathanh an van chuahmi tete kha kan van zoh hmasa ta hna lai. Mah hihi ka lung a tling ngaimi cathanh a si i mah cucu Zomi innkuan USA to Oklahoma Tulsa khuapi i hram a bunhmi an si i Tidim lei kan unau hna nih an sermi community Zomi community pakhat a si te. Mah nih an van timi ahcun American pi thawng so Oklahoma pin Tulsa mi che sai Zomi innkuan USA ings ane phin je khu Japan adun Zomi de ta si Zomi lu miu mia a ma phim mane sim hu thayan phi a pe song yan ne hmu mia ne patai yue a thu su yi mi kin phi a ba chong po pi a ba te. Atu Tidim ram chung i PDF Zoland le hriamtlai phu dang hna nih te khati mipi ralkap lak ding in an tuahmi kha thawngpang kan theih tikah khan lung ke lungretheihnak kan ti la cu kan lungre a rak thei ngai ti kha an van chim duhmi si. Cu a tanglei ah an van ṭialmi cu tihin an van ṭial mu. Tidim miphun, Zomi miphun hna nih hin hmailei kan ram ṭhatnak ding caah nunnak a pemi le retheihnak an tuarmi vialte le an zuamnak vialte hi kan upat hna i kan cohlan mi hna si. Asinain cu bantuk zawn ah cun Zoram, Zokam le Zomi caah Zomi phun caah mu kungi a hmuh ṭhan ya dun mah kha ralkap ṭuan ah khan ralkap a ṭuan dingmi hna i tabaw sandah anmah duhnak te siseh minung an sinak limhang le anmah pumpak i biakhiahnak te khan siseh law ma cucu kha bantuk biakhiahnak nawl an ngeihmi te le thimnak nawl an ngeihmi te kha upat piak in anmah biakhiahnak te ralkap kha ṭuan hna selaw kan duh ee ti kha an van ṭialmi si. Cun amyota yi kaisa yammian ne pi pitu tawan than song chin saya kaisa mi along don kulu kung tai kha lo le so yue che pain khun ne tu u chin si i ya pain khun mia ku ale tha chia yan te saya le na ka aphoi asi along ku tong su lu ba ti hi a biapi te tak mi si i miphun ca rian kan tuannak le ram ca rian kan tuannak ah hin zei bantuk paoh ah siseh minung i a lim hang le pumpak in duhthim khawhnak a ngeihmi te kha mah te kha kan upat ding le kan zulh ding kha hriamtlai bu vialte hna sinah halnak le nawlnak kan in tuahmi hna a thu te phil si hmuh thayan a atin adama phan si chin lu a khunyi chu pho chi mi ko chet chin ye tem pe bayan te tu nu so a hlei che in ralkap tuan ding ah hramhram in tlaih le nuhrin covo buarnak hi rianrang tein nan ngol ding ah khan kan in nawl ko hna tiah an van ṭial ṭhan. Tuṭap phumphio bi kham silung to Zomi lumio do anakat kuti so ya de ing a tong anan the sini pe chim ma hau be apian han jong chi mu pupong thau yom hun tu chin ni akho i le sa mu do pop ta aphi kha aphi de simata khan ram le miphun Zomi ama ṭial ning an mu Zoram le Zomi miphun cha e ke rian kan ṭuannak ah khan Namnehnak, nehsawhnak siloin pakhat le pakhat i zumhnak, cun i hawikomh, i bawmhnak kan ti i bawmhnak le ṭuanvo i laknak minung pakhat cio i an comi an nuhrin covo kha upat piak in mah cu rianṭuan kha a ṭha bikmi a si ti kha an van langhter. Cucaah tayam hi ṭah hmuh kua che khan dih mi dih song yat hmuh musu pitu lu thu sai din se chana ma pau phola to pu pong pau hmin pita ji si kham me he a biapi ngai ngai mi si ram le miphun caah rianṭuan ti tikah hin minung pakhat cio i duhthimnak an ngeihmi le covo an ngeihmi kha upat piak ding si ma kha kha biapi bik ah chiah piak ding si. Nangmah nih ram le miphun caah minung pakhat nih ram le miphun caah za a za i pek a duh lio ah minung pakhat nih a duh lo kho men. A duh zong ah a chungkhar sining le dirhmun a pe lo kho men. Kha bantuk zawn tete ah khan covo an ngeihmi le duhthim khawhnak an ngeihmi kha upat pek loin zeirel loin hramhram in kan dawh hna, hramhram in kan kalpi hna a si ah khan cun cucu nuhrin covo buar pakhat a si. Cun zei bantuk veihmanh nih mipi ralkap hmanh nih an tuah ding a si lo. Kha bantuk kha. Nuhrin covo buarnak cu mi ṭhalo, misual, ralhrang hna lawng nih khan an tuah tawnmi si. Cucaah kha bantuk nuhrin covo nak kan tuah si ahcun mipi ralkap sinak in kan pial hlah maw ti kha a ruah ding um ngai. Le hika zawn hi zei ruang thla hi cathanh an van chuahmi te hi ka van lak duh ti si ahcun Tidim lei kong he ai pehtlaimi si. US ah a ummi Tidim mu Zomi innkhuan nih an van chuahmi a si i ka chim duhmi cu kanmah Chin Hakha Thantlang he pehtlai zong in kan dothlennak hi voi tampi ka chim cang. Tutan tutan zong in ka nolh ṭhan lai. Ramleng bawmhnak le dirkamhnak tel lo in dothlennak a kal kho lo. Cucaah ramleng nih hin raldohnak kong te hna, meithal cawknak kong te hna, kan nawl kan ngei kho lo i thlak ding zong a si lo kha bantuk zawn te. Asinain hi bantuk i ralkap laknak ah nuhrin covo buarnak ummi tete hna kong he pehtlai cun biatak tein ramleng Khrihfabu nih maw community nih maw kan holh i aw-an kan neih ve ding si. Atu tiang ahcun CBC USA siseh, Chin community zong siseh, cun pengtlang hruaitu pawl hna zong siseh, dai dep tein an um i hi bantukin ramleng lei in zei kan ti la nawlnak maw theihternak maw asiloah nawrnak PR ti bantuk mu a um lo si ahcun kan ralkap pawl lakah miṭha an um miṭha an tampi miding an tampi cun misual miṭhalo thintawi zong an tampi ve. Cucaah cun ramleng lei nawrnak um lo si ahcun ramchung lei lawng nih hin caan ṭha i lak in khi bantukin thil ningcang lo titen tuahmi khi atu nak a karh deuh a karh deuh khomi si. Cucaah cun Zomi Innkuan nih atu bantukin ramchung lei kong he pehtlai in ti an hmuhning an duhnak vawleipi theih in an thanhmi le an chuah cathanh an chuahmi hi i cawn awk si tiah ka ruah. Hi bantuk Chin community dangdang hna zong siseh Khrihfabu dang CBC siseh hiti bantuk hna zong ṭha tein ceih in ai cutin deuh cun khati deuh cun siseh law timi tete hi nawlnak maw nawrnak maw kan hmuhning kan duhning kha kan langhter ve ding kha a biapi ngaingai ti kha kei cu ka hmuhning si le i cawn awk tlak ngai tiah ka ruah. Le CDF Khualngo ram nih caan van thanh cathanh van chuahmi kan van zoh ṭhan hna lai. Annih cu Mizo holh an van thanh i a pakhat an van ṭialmi cu atu lio ah hin ti dothlennak kan neih cuahmah lio si i ralkap ah tla dingin hramhram in hramhram in auh le tlaih thawngpang hi a tam ngaingai. Hualngo ram chungah khuakip ah a ummi mipi hna thinphang lo dingin theih kan in theihter hna tiah pakhatnak an van ṭial. Pahnihnak ahcun HPO uknak HP, HPO nawlngeihnak HPO nawlngeihnak a sang bik a simi HPO Annual Conference nih khan hramhram in siseh hramhram in ralkap lak le tlaih kha tuah lo dingin tuah lo dingin le ram le miphun ven dingin khuakip khuakip ah khan maw khuakip in ralkap ralkap tlak ding tiah kan in thiahmi hna kha hlawhtlin dingah a tak in tuah dingah khan zaangfah kan in nawl hna ti kha pahnihnak ah khan an van ṭialmi si. Le mah hi a tanglei zong an van ṭialmi khi hramhram in ralkap tlaihnak le laknak kan tuah lai lo. Cun Hualngo CDF Hualngo HPO hruainak tangah controlnak tangah a ummi area le khua paohpaoh ahcun hriamtlai dang nih ralkap laknak kha nan tuah lai lo ti kha an van thanhmi si. Hika zawn ah hin ka van uar ngaimi an cathanh lak te ah hin ka van lak duhmi cu annual conference annual conference nih khan biakhiahnak an tuahmi ah Hualngo ram chungah tu bantukin hramhram in ralkap tlaihnak le laknak kha kan tuah lai lo. Asinain khuakip ah cuzat nannih nih cuzat ralkap nan chuahpi lai kan timi tu kha khuakip hruaitu hna nih khan mu a hlawhtlin khawhnak hnga ding caah kan zuampiak u law an timi te hi. Mah hihi hriamtlai phu le mipi i pehtlaihnak ah a biapi taktakmi si. Khuami hna, mipi hna i ṭihzah i upatnak pakhat zong si ti hi keimah nih cun ka hmuh ning si. Le ralkap thar laknak ka nolh ṭhan lai. Ralkap thar laknak hi ahohmanh nih a duh lomi zong cu tampi an um kho men. Asinain tam deuh nih cun ralkap thar lak timi hi a herh tiah kan theih dih. Kan i fiang dih. Ralkap thar lak ding an ti zong ah hin kan lung a tling dih ko. Asinain atu bantuk ralkap thar lak tikah ningcang lo teten thil ummi hi a tam tuk tikah hin lung cu a nuam lo ngai. Kan dirkamhmi, kan upatmi CC siseh, CNF CNA siseh mu. Hi ralkap thar laknak i ningcang lo tete in thil a ummi hna ruangah hin an limhang. mipi hna lakah hin ramleng mipi hna ramchung mipi hna lak an limhang tampi a zor cang ti hi an i fian ding hi a biapi ngaingai. Le kha ka van chim lai. Nizan ah Zahnak tlang lei in khua pakhat hruaitu nih thil an tonmi kha a ka chimh. A dihlak in ka chim lem lai lo. Cu ahcun ralkap tla ding ah an timi hna an fale kha an zaam caah khan mu. An pa a ti maw an pu a ti dak kum 70 a tling cangmi cucu le minung pakhat an khua in minung pahnih an tlaih hna i thong ah an thlak hna ee ti si. Kum 70 tling cangmi hna cu tuak u law Lailei ah cun kum 70 cu an tar ngai cang, an thazaang a ṭumchuk ngai cang. Cucu zeidah an ruah? Kum 70 a si cangmi cu zeicahdah an va tlaih hna i thong ah cun an thlak hna? A fapa nih a tupa nih van tlenh seh, van thleng seh ti duh ruah ah maw a si hnga? Mah kum 70 an tlaihmi ruangah khan kha hna khua kha zeitluk in dah an lung a fah, zeitluk in dah an ngaihchiat ti kha ruah chih a hau. Pakhat, khuakhat le khuakhat nan ti ṭhanmi cu kannih cu an ngah an duh bak cun rak kan tlai hna sehlaw ningcang loin an kan tuah a si ahcun Anmah le kanmah kan i doh lai, kan i kap lai timi lungput tiang kan ngei cang ti si. A taktak in an va tuah ngam lo, an va tuah khawh lo hmanh ah zeitluk in dah kha hna khua kha an lung a fah cang ti kha a lang cu mu an biachimmi nih khan. Video pakhat an van ka kuat nain a video khan ka van langhter lem la lo i ka screenshot ka tuahmi te kan van langhter hmanh hna lai. Zoh u, nau a puami nu khi a fapa a zaam caah nau a puami nu te khi a nau puak te he an kalpi ko motor chungah. Minung pathum an kalpi hna i an fale an zaam caah an um lo caah an nu le nu pathum motor in an lak hna. An kalpi hna. Zeitluk ngaihchia dah si. Khi nau puak nau a pua ko mi nu khi zeicahdah an vai tuah hnga? Rawl chum tuah maw an hman hnga? Thil su tuah maw an hman hnga? Kha ṭha tein ruah hau. Hi ruangah hin zeihmanh CC le CNF CNA nih an miaknak ding an hlawknak ding um lo. An min chia an lim hang zor. Mah hna pawl khi mah nu pawl an va tlaihmi hna khi an fale nih an van tlenh lai i an fale tu kha ralkap kan ṭuanter hna lai ti maw an ruah hnga asiloah mipi nih ṭih hna sehlaw zam ti hna hlah seh ti maw an phan an ruah dah si hnga. Zei bantuk ruahnak in dah hi bantuk tiang hin thil an tuah rian an ṭuan ka thei lo. Khuaruahhar ngai cu si ngaih zong a chia ngai te. Ka ṭha tein ruat hmanh u. Mah hihi cunglei nih mah ti tiang hin nan tuah hna anmah an um lo si ahcun an pa le an nu le nan tlaih hna lai tiin maw nawl an pek hna maw asilo mi tlaih ah a va kalmi mipi ralkap hna tu nih hin thinhung le ingpuang in maw an tlaih hna maw cu biahalnak a um khomi si. A zeitelei in a va si hmanh ah anmah tlaih an duhmi hna an um lo ruang i an nu le an pa nausem a puami a pua cuahmah liomi hna kalpi timi hi cu nuhrin covo buar bak si. Hi bantuk hi cu ramleng i community miphun hruaitu hna zong nih kan doh ding si, kan kham ding si. A si kho lo. Hi ralhrang te kan doh cuahmah mi hna hmanh nih hi bantuk tiang hi an tuah lai lo. Ralkap thar laknak kong he pehtlai in mu. Miphun caah nunnak a pe cangmi hna kan upat tuk hna. Atu a pe cuahmah mi hriam a tlai cuahmah kan upat tuk hna. Asinain hi bantuk tiang an tuahmi cu thil dawh a si ti lo. Mi cheukhat nih cun ralhrang nih minung hlan ralkap nih au hna selaw an ṭih tuk ko lai a zam zong an zam lai lo an kal ko lai ti an ti cu minung hlan ralkap he cu kan khat fom lo cu atu cu mipi ralkap kan si fawn cu. Minung hlan ralkap he khan tahchun ding kha kan si ti lo. Anmah an tuah bantukin kan tuah peng ve si ahcun anmah bantuk kan si tinak si hnga cu. Si kho lo cu. Cucaah ṭha tein ruah a hau. Ralkap lak ding si ko, ning le cang te um. A herh lo ding, a herh lo tiang khan hriamnam kan tlaihmi kha kan hman ding si lo. Hriamtlai in kan sinak kha kan hman ding, kan langhter ding si lo. A donghnak lei ah keimah ka hmuh ning ka chim lai. E kan kan chimmi na kha san a va tlai ding cu a si lo. Hohmanh nih an va zulh ding le an va ngaih ding khi a si lo. Asinain uh, mipi pakhat dirhmun, mipi dirhmun in uh, ka hmuh ning le ka ruahnak kha ka langhter lai. Si kho sehlaw ṭuanvo ngeitu hna CC lei maw, CNF, CNA lei maw, CDF upa lei maw, ṭuanvo ngeitu hna le uh, khuakip hruaitu te khuakip hruaitu le pastor te hiti bantuk mu mah vialte kha tonnak ṭha tein ngei hna seh kha nannih cu nan khua hi inn 200 nan si caah nan khuachung in mino 10 ralkap ṭuan dingin nan chuahpi hna lai. Nannih cu inn 150 nan si caah mino pasarih, nannih cu inn 100 nan si caah mino panga. Hei ti bantuk khan ṭha tein khua upa le khua ka ṭha lawng si loin mu khua bawi lawng si loin khua upa dihlak cun mino upa zong siseh cun an chung i ummi bochanmi dangdang khua upa dangdang cun pastor te hiti bantuk zong auh dih khan meeting ṭha tein tuah i atu lio kan dirhmun kan dothlennak dirhmun ah ralkap thar kan herh ning kan herh zia zong kha ṭha tein chim ding upatnak te he mu i pehtlaihnak ṭha tein tuah i khat khan chim ding si. Cun hi khua nan nih khua nih hin ralkap panga mino hi panga an chuahpi lai nam mah nih ṭha tein vei hna u law zoh hna u law an chungkhar dirhmun le vei nih a pek bik ai tlak bik timi mino panga chuahpi hna u 10 chuahpi hna u pasarih chuahpi hna u tiah ṭha tein ti ding si. Mah i khua upa le ṭuanvo ngeitu hna nih nan tawlrel khawh lo a si ahcun nannih khua nih zei si hmanh ah mino ralkap thar la ting nan chuahpi khawh hna lo si ahcun nan khua ning hin 500 ting 500 nan cawi lai ting 300 nan cawi lai. Mah zong i tangka zong nan cawi duh lo nan cawi khawh lo si ahcun kanmah kan ra lai i hramhram in kan tlaih hna lai. Ti bak ding si ko. Si kho seh lo mu. Kei cu khakha mah tining tiang a nemnak ten ṭha tein kal le a si khawh lo hnu ah anmah le bia an cah hna ning bia an chimh ta hna ning tein thil kha pakhat pakhat an tuah si ahcun thil dawh thil ṭha ngai ngai si. Cun mah ti i ralkap thar lak ding ah ralkap thar ralkap tlak dingah lak tharmi pawl kha an chungkhar zong khuami nih tlangrian te hna cun tlangrian te hna olh ding cun lo thlawh te hna bawmh ding mu a phunphun khan ram le miphun caah ai pemi hna kha mah le khua le ram cio nih khan si khawhnak zawn cio khan ṭanpi ve hna ding bawmh ve hna ding ma kha kha ralkap a ṭuan kho lomi hna nih a ṭuan khomi hna chungkhar kha bawmh ve kha kan rian si cu kannih chungkhar hi kan chungkhar nih a tlinh lo caah ralkap miphun ralkap an tla kho lo. Dothlennak ah an i tel kho lo. Cucaah cun dothlennak ai tel khomi hna chungkhar he zeidah kan bawmh hna lai ti kha ka cu khuami nih hin kan tuaktan bak kha a za cang tiah ka ruah. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in khati ralkap tla ding lak tharmi lak tikah khan khat kan ṭha tein Kawl holh i hlan sin acu khan sa khun benefit kha khuami nih tuahpiak ve hna ding, pek ve hna ding. Cucu kan rian bak si tiah ka ruah i khate khan khua upa pawl he ṭha te i ceih khan i khuami nih tawlrelnak in CNF nih si lo, CDF nih si lo, Chinland Council nih si lo, khuami nih tawlrelnak hin ralkap an khua chungah ai tlak bik timi kha minung thim hna seh. Kha minung thimmi pawl kha an zaam, an tlik, an i thuh a si ahcun cu khua nih ting 500 siloah ting 300 siloah ting 200 cawi siseh. Mah kha thil kal ning si tiah ka ruah. Atu cu minung pakhat an va an va an va tlaih an va kal a um lo tikah a pa an tlaih colh, a nu an tlaih colh, an kalpi colh. Thil dik si lo. Zei hi dah ai khat? Biahrang biafak deuh san kan chim ko lai. Pianpe suai kidnap he ai khat mi si. A pa ka tlaih lai i a nu ka tlaih lai i amah nih van tlenh te seh timi cu pianpe suai bak si. Cucu mipi ralkap nih kan tuah bak lo dingmi, kan hrial bak dingmi pakhat. Le mah kha tutan cu tu video pakhat an van kuatmi ka zoh tikah khan nau ai puakmi nu te kha mu ka hmuh tikah khan ka lung ṭha lo ngaingai. Khua tampi zong nih an ton cuahmah mi si i atu ah hin a dihlak in ka chim lo. A dihlak in ka chim lo. Asinain hi bantuk hi tampi nih cun chim nan duh men lai lo. Asinain thil dik lo hi kan chim a hau. Mipi zong nih kan chim a hau. Media zong nih kan chim a hau. Hiti kan ti tikah miphun ralkap kha zei kan rel hna lo le kan upat hna lo si lo. Kan upat hna, kan dawt hna, kan tlaihchan hna, asinain thil dik lo ningcang lo an tuahmi tiang khan kan huhphenh piak hna ding si lo. Kan dawtmi hna cu ṭha hna seh ti kan duh si ahcun an ṭhat lonak kan langhter ding. Mi kan langhter lai an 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 remh maw remh lo cu anmah nawl si. A remh zong na remh kho men remh lo kho men anmah nawl si. Asinain thil dik lo hi kan langhter ding hi kan rian si. Mipi zong nih hmanu pile zong thei u, pumpak zong chungkhar zong a khua zong in nan tonmi thil tampi um ti lai. Hi bantuk ralkap tharlaknak kong lawng ah si loin zei bantuk kong hmanh ah dik lo ning cang lo na cung a tlungmi thil hi nai thihpi ding si lo. Dai tein nai ṭhutpi nai umpi peng ding si lo. Atu cu social media chan si. Social media hi a hman zia kan thiam si ahcun social reformation zatlang nun remhtu ṭha bik pakhat a si. Kannih cu social media hi kan hman ning hi kan a fian ning hi zei kan ti la a fa tuk rih a bi tuk rih tikah hin social media thawngpang relnak theihnak sawsawh lawngah kan hman. Ngai kan ti si ahcun social media a hman zia kan thiam si ahcun business ca zong ah hman si, cun a phunphun ah hman si, biaknak lei ca zong ah hman si, Pathian bia chimnak lei zong ah hman si. Culong si loin social reformation timi zatlang bu, zatlang nun remhnak ca zong ah a biapi taktak mi si. Na pawngkam ah thil a cangmi kha media langhter hi ṭih hlah. Ṭih hlah. Media kan rian cu thawngpang a kan petu mi zeidah an si ti kha kan i thuhpiak hna lai. Kan langhter lai lo. Ṭih ding si lo. Le thawngpang paoh kha thil sing paoh kan chim u kan thanh u. Cucu nan rian cio kan rian cio si timi te kha tutan cu van chim ka duhmi si. Le tutan cu mah vial kha kan van hrawm khawhmi si seh law a si khawh chungin thil sining ṭha deuh te zong kan hlathlai kan pale zong CC lei kan pale hna zong kha pehtlaih khawh kan van zuam cuahmah lio hna si hi kong pehtlaih in thil thar le thil dangdang tete hna si ah khan cun kan van mipi sin ah hrawmnak kan van ngen ṭhan te lai. Mah vial kha siseh nan dihlak cung ka lawm video dang ah thawngpang dang he tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.